Үөрэһин муус түгэхтээх, уу чүөмпэ олохтоох, уоттаах хайа оттолоох, туой буор тулалаах, кыһыл буор кыбытыктаах, хара буор хаппахтаах, чэйдээх кумах таспалаах, кырыстаах буор кырааскалаах, үүнэн үрдүүр мастаах, үүнэн көбүөр оттоох, ситэн үүнэр сибэккилээх, сибэтиэй ыраас уулаах, сибиэһэй минньигэс балыктаах, араҕас арыы сүүмэхтээх, аахтаах наадал сыттаах, күндүл маҕан күнү кытары көҕүһүн үөскээбит көмүс сибиэт үрдүгэр ураа хаһыы үөгүүлээх, уйгу быйаҥ олохтоох, урааҥхай саха киһилээх, орто дугуй дуорсун дойду оҥхойор ортотугар холоруктуур кулугутугар дьөгдьөр саалыгар чөмөйөр баһыгар үөскээн үөдүйэн олорбуттара эбитэ үһү. Арбын баай тойон диэн аҕалаах, айыын үөрэһин хотун диэн ийэлээх, тумул хара тыа саҕа дуолай хара аттаах турбутунан төрөөбүт Дуобухатыыр диэн киһи. Ол киһи атын үрдүттэн ойон кэбистэ, сиргэ буом кинини туруору бырахпыт курдук дьырас гына түстэ, атын көнтөһүн ыҥыырын хоҥсуоччутугар ыйыы бырахта. Мииннэримиҥэ аналлаах атым ыраах да буолларгын чугаһыыр буолаар, суох да буолларгын баар буолаар диирин кытары ат сири-буору кирдиэлээбитинэн киэр үрүөр хааман барда. Турбутунан төрөөбүт буолбатыыр били таас буолук ортотугар тэтимнээхтик хааман мискирийэн киирдэ. Дьахтарым ханна барда диэн өрө көрөн өрүһүс гыннарбыта. Кыптый кынаттаах кытыгыраһа холбоойу куорсуннаах холуу мэрдиэлээх дыбыдаллаах эриэккэһэ саха хотуурун хардарыта туталаабыт курдук тимир лэкиэт ынырахтаах харалаабытынан хатананныы курдук тимир чугут тумустаах улуу ойуун быыра кыаһаан курдук тимир чылырыы түүлээх өлөр өлүү тойон араат Мохсоҕол көтөрө хоҥкугур төбөлөөх хоҥнустугас хатырыктаах, сэттэ куруҥ тиит төбөтүн холбуу тутан ылан олоро түстэ. Бу көтөр үстэ үйэлээн чырылаччы баачы иһиирдэ үстэ төгүллээн чыҥкыначчы баачы ыһыытаата, ол кэлин өттүгэр үҥкүрүс күөлэһис гынарга дылы гынна, кыыраттыбат кыһыл көмүс кырааска таас хааннаабын, түрүлбэт үрүҥ көмүс үрүүмпэ таас эттээх, Аҕыс арсыы солкунуга сыһыахтаах, кыыс оҕо кылбайар кылаана кырыыс алгыс кубулҕаттаах, кылааннаах өргөстөөх, кыыс дьаалы буола түстэ даҕаны, өгүйүк-төгүйүк көртөлөөтө үөмэр чүөмүрүктэннэ, үөргү сүөргү тутунна, араарбакка арылыччы көрдө, уларыппакка оҥоччу көрөн туран тэлэһиппэккэ чэмэччи көрөн туран тыллаах өстөөх буола турда. Турбутунан төрөбүт Буо-бухатыыр эйигиттэн көрдөбүн Бордох уллуҥа боҕойобун Сүһүөххэр сүгүрүйэбин, олдьоппунан хоҥкуйабын. Үтүө Сылдьан аста диэммин үөрэ-көтө хаалыахпын үтүөтэ оҥорой. Ити сэттээх сэҥкиллээх сиэхсит куйааны ога быраҕан до, уокка сиэтэн до, суох гыныакын төлө хачалаах буолуой. Этэр тылым эгэлигэ Үөмэйэм Диэбитин кэннэ турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр ээ диэн эппиэт тылы эппэтэ, диэн аккаас тылы биллэрбэтэ, үчүгэй эттиҥ диэн үөрбүт быһыыта биллибэтэ, куһаҕаны эттиҥ диэн курус гыммата. Били кыыс улуу сыһыытын ортотун диэки сиргиэн эргиир киинигэр иэйэхситтээх эбэ ортотугар 70 саһаан эргилтэлээх сэттэ өттүнэн кырыылаах кыһыл көмүс хайаҕа тиийэ биэрэн аҥаар илиитин өттүк баттанан баран аҥаар атаҕын сөһүргэстии түстэ. Биэс сарбанньах тарбаҕынан буордары игиннэри хоруйа анньан ылла. Хоруйа анньан ылаат өгдөннөппөхтөөн көрдө хайата өгдөннүүргэ дылы гынна. Өрө ытыһан ылан баҕан өрө бахсырыйан өгдөтөн таһаарда. Түөртэ үөнэн түҥкэтэх холоруктаан эргиппэхтээн баран, бэһис эргитиитигэр кыһыл уоран өрүс уоранын саамай дириҥ дьуоҕатын ортотун диэки били хайатын эһэн кэбистэ, хайата ытыһыгар сыстан хаалбыт. Дьэ, биһиги киһибит хайатын кытары кытта эһиллиннэ, кыһыл уоран өрүс дириҥ дьуоҕатыгар кулгааҕын тыаһа куугунуу турда. Бу өрүс уораныгар түспүт мас даҕаны, таас даҕаны түгэҕэр тиийэ-тиийэ аныгылыы миэрэҕэ үс чаас холобурдаах буола-буола өрө эргийэн тахсан көстөн ааһа-ааһа тимирэн хаалар эбит. Биһиги киһибит эмиэ чочун буола-буола арыт баһа көстөр, арыт атаҕа көстөн ааһыталыыр, ол көстөн дагдайан ааһыытыгар тыллаах өстөөх буолар. Сөрөгөстөхөрөкөнүм сырдыгыа быралгыаннык быданырыах Бырасты Менеке баран баран эрэгейбет, Тэн баран күөрэйбет, Дойдоно боллом былык Былыргы дьылга ороко көҥҥэ төрүүр үөскүүр төлөкөбөр төлөкөлөммөт ыйааҕым Бочолу саас көрдиэҥҥин собогородук Суорума соруктанар диэн көчөкөй гына кэрэдиилэн быстах гына үйэлэн ойбутук буоллахтарына догоятыммын толойдоннуар Олотуммун араҥачылатын Диирин кытары атын ыырын иһиттэн икки сылгы чыычаах сулбур тойон таҕыстылар. Атыыр сылгы чыычаах этэн баран эхтиэх иннинэ эрэс гынан хаалла. Суопто сурулаан тахсан күн төрөөбүт көмүс туона хайатыгар дьылҕаһыт дьылҕа хаан тойоҥҥо тиийэ биэрэн тыллаах өстөөх буола турда. Дьырылыкпын, дьырылыкпын, Чингис хаан дьылҕа ыыта дьылҕа тойон эм, Арабын быйаҕалыга иҥүрэйин иэлэх, Туомалы хара тыасаҕы, туолай хары аттых, Туроботунан өтөрөбүт, туобу хатыр, Кыл уоран өрүс диирин дьуоҕатыгар, Хэтте кырылык кылы көмүс хайыннын, Дьаакырдан барыннын, Ога темирэтелер. Оманы эйиэхэ илдьи туту. Үөрэтээм диэн ыллыырын кытары били хайатын иһиттэн улахан бэйэлээх тыа тыаһаата хаар курдук баттахтаах хамыйхаан курдук эттээх оҕонньор киһи нөрүөннээх көхсүгэр олорон Төкүн быраата көмүс күһэҥэ ойуу Түрэгэнтэн тиэтэллик буоланы өлөрүттэн быһыы оҕус диирин кытары күн быраата көмүс күһэҥэ ойуун ыастаах кустук курдук куугунуу турда. Уулаах былыт олбохтоох уу дьулаҕай халлааны өҥүйэлээн туран үөгүүлүү хаһыытыы турда. Оҕолоох сөгөлөө Көмүстэх бүөбэйим Торботонун төрөбүт Бухатыр Нүсүтүгэн түгэҕир Апута буолубут Упсалахай өрүстээх Уп төрүтү аты бис Аламой удаҕаҥҥы тиийэҥҥин Көр апкы хомоҥҥа үөрэтэн колодьян көрдөстөххүнэ үөрэтиэҕим. Онно үөрэттэридэххинэ өлөрө үө суох, быстара тына суох буолуо. Дьэ, түһэрдим алларым.